Mālō e laumālie houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē. Fiefia ke talitali lelei pē kimoutolu ki hoʻomou ʻū ongoongo mei he Letiō kae ʻumaʻā foki e Televīsone Tonga ki he efiafi ni. ʻI he vakai ko ia ki he ʻuluʻi ongoongo. Mate matāpule taʻu 32 mei he fakatuʻutāmaki hala puleʻanga ʻanehengihengi. Aʻu ki he peseti ʻe 90 e kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku tuʻu laveangofua ʻenau moʻui ki he ngaahi mahaki ʻikai ke pipihi pe NCDs. Pea uki mei he toʻutupu ko ia ʻa ia ʻoku nau taukaveʻi e ngaahi ngāue fekauʻaki mo e feliliuaki ʻo e ʻea mei he Pasifiki, ʻi he konifelenisi ko ia fakavahaʻapuleʻanga, kautaha puleʻanga fakatahataha fekauʻaki mo e feliliuaki ʻo e ʻea, pe ko e ʻiloa COP27, ki he kau taki ʻo māmani ke nau fakahoko ʻa e tuʻutuʻuni fakapotopoto taha mo e fili ke tonu koeʻuhi ko e kahaʻu. Toe ʻi ai mo e ʻū ongoongo kehe pē ʻanai ange, pehē foki e vakai fakamuimuitaha e ongoongo mei he malaʻe ʻo e sipoti. Ko e vakai leva eni ki he fakaikiiki. Kuo fakapapauʻi eni mei he kau polisi e moʻui kuo mole pe mate makatuʻunga eni mei he fakatuʻutāmaki hala puleʻanga ʻanehengihengi. Ko e pekia ko e matāpule taʻu 32 mei Haʻateiho. Naʻe pehē mei he kau polisi naʻe fou fakahā ki ai e pekia ʻi he hala Taufaʻāhau, feʻunga tonu eni mo e pilīsone Huʻatolitoli, ʻo ʻikai malava ke ne mapuleʻi ʻa e meʻalele. Naʻe hoko eni ʻo ne sīfā ʻi he meʻalele ʻo tuiʻi e fuʻu ʻakau ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu he toʻomuʻa e pilīsone Huʻatolitoli, ʻo mahino mei ai, fakamatala ko e kau polisi, naʻe iku mei ai ʻa ʻene mālōlō. Naʻe ʻikai ke toe tuku mai ha fakaikiiki ka ʻoku kei hokohoko atu pē e fakatotolo ʻa e kau polisi fekauʻaki mo e kaveinga ni. ʻOku tuʻu laveangofua ʻaupito ʻa e moʻui ko ia e kau ngāue fakapuleʻanga ki he ngaahi mahaki ʻikai ke pipihi, fakatatau eni ki he sivi moʻui lelei ʻoku fakahoko ʻi he taʻu kotoa ʻe he Potungāue Moʻui ki he potungāue ko ia, pe ki he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. Kuo aʻu ai ki he peseti ʻe 90 ʻa e kotoa e kau ngāue fakapuleʻanga kuo fakapapauʻi ʻoku tuʻu laveangofua ʻenau moʻui ki he ngaahi mahaki ʻikai ke pipihi. Ko e fakaikiiki ko e talanoa ko ia ki he houa ni mo Senolita Tuʻivai. ʻI he pongipongi ʻaho ni, ne fakahoko e polokalama makehe ki he mahuʻinga hono fakaʻaiʻai ʻo e ʻātakai moʻui lelei ki he ngāue ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga, ʻa ia ne tataki ʻe heʻene Potungāue Fonua mo e Koloa Fakaenatula. Pehē ʻe he Pule Lahi Potungāue Fonua mo e Koloa Fakaenatula, Rosamond Bing, ko e fakaʻamu ke lalanga ha ngāueʻanga moʻui lelei koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻa e kau ngāue. Naʻe uki ai ʻe Bing ki he kau ngāue fakapuleʻanga ke toe hiki tō e tokanga ki he ngaahi fakamālohisino, koeʻuhi ʻoku mahino ko e ngaahi ngāueʻanga kotoa pē ʻoku ʻi ai e konga e kau ngāue ʻoku nau nofo pē ʻi he ʻōfisi, pea ko e niʻihi ʻoku nau ngāue ki tuʻa. Ko e tokanga leva ke fakaivia mo fakaʻaiʻai e kau ngāue ki ha sino ʻoku moʻui lelei. ʻOku kau ki heni ʻa e mahuʻinga ʻo e moʻui longomoʻui mo maʻu meʻatokoni moʻui lelei ʻi he taimi hono kotoa. ʻI he fakamatala naʻe tuku mai mei he Potungāue Moʻui, ko e peseti ʻe 90 ko eni ʻoku tuʻu laveangofua ki he mahaki ʻikai ke pipihi, ko e lahi taha ai ko e mahaki mafu, hoko atu ki ai ʻa e suka, pea mo e toto māʻolunga. Kae kehe, naʻe pehē ʻe Nolini Vakaʻuta mei he Komisoni Kau Ngāue Fakapuleʻanga, ʻoku vave ʻaupito e hikihiki tō e kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku nau poaki mālōlō makatuʻunga mei he ngaahi ʻuhinga fakafalemahaki, pea ʻoku hā mahino ai ʻa e lahi ange e tokanga ki he ngāue, kae liʻaki e fakamālohisino, pea ʻoku toe tokolahi ange e kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku mahamahaki. Ko e taʻu siʻisiʻi taha ki he tokotaha ngāue fakapuleʻanga ʻoku ne maʻu e mahaki ʻikai ke pipihi ko e taʻu 18, pea ko e taʻu 65 ʻa e taʻu māʻolunga taha. Lolotonga eni naʻe fakahoko ai pē mo e ngaahi fevahevaheʻaki ʻe he kau ngāue fakapuleʻanga ha founga ke pātoloaki e ʻātakai moʻui lelei ke tokoni ki he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. Kae kehe, ko e kaveinga ʻoku ne tataki ʻaki e polokalama ni ke lelei ange. Lolotonga eni ʻoku kei lele ʻi matangi pē ʻa e ngaahi polokalama fakamālohisino mo e feʻauhi sipoti ʻa e Potungāue ki he ngaahi ngāue fakalotofonua, ki hono teke ʻo e moʻui longomoʻui ʻi he ʻaho Falaite kotoa. Ko e konga ia ʻa hono fakaʻaiʻai ʻo e kau ngāue fakapuleʻanga ke nau moʻui lelei mo moʻui longomoʻui. Mei he Ongoongo Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Senolita Tuʻivai. Naʻe fakahā ʻe he Sekelitali Seniale ʻo e Sosaieti Kolosi Kula ʻa Tonga, Sione Taumoefolau, ki he Ongoongo Letiō mo e Televīsone Tonga, ʻa e kei lahi pē ngaahi fāmili mei he ngaahi motu ʻoku nau kei feʻao mo e ngaahi palopalema mei he ongo fakatamaki ko ia ʻi Sānuali ʻo e taʻu ni, ʻa ia ko e pā ʻa e moʻunga afi mo e hake ʻa e peau kula. Naʻá ne pehē ko e lolotonga ni ʻoku feʻao ʻa e kāinga ko ia ʻo Nomuka mo e palopalema ʻi he ʻuli ko ē ʻenau maʻuʻanga vai, ka ʻoku nau tokanga he ko e taha eni he maʻuʻanga vai ʻoku nau ngāueʻaki he taimi ʻoku honge vai ai, pe hoko ai ha laʻalaʻā. Fakaikiiki ko e talanoa ko ia ki he houa ni mo Liliani Polutele. Fakatatau ki he fakamatala ʻa e Talēkita Seniale ʻo e Sosaieti Kolosikula Tonga, Sione Taumoefolau, ko e lolotonga ni ʻoku nau ngāue he ʻoku mahuʻinga ʻa e tuʻu talifaki mo mateuteu ki ha taimi ʻe hoko ai ha fakatokanga laʻalaʻā. Ka ko e vai ko eni mahuʻinga kia nautolu he ʻoku fakainu ʻenau fakamonumanu. Pea kapau ʻoku ʻatu ha tuʻunga ʻoku laʻalaʻā, ʻoku nau toe ngāue ki he foʻi feituʻu ko eni ke keli ʻenau ngaahi vai, ʻo nau ngāueʻaki ʻenau ngaahi fiemaʻu faka fāmili. ʻA ia pea naʻe ʻomi eni he kāinga mei Nomuka. Pea ko e lolotonga ni ʻoku lolotonga ʻi Nomuka he taimi ni e kau ngāue kolosikula, pea mo e ngaahi meʻangāue mamafa ki hono tokoni, ki hono toʻo hake e ngaahi veve, kae ʻumaʻā foki e kapa, pea mo e papa, ʻoku tanumia ko eni he vai ko eni. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko eni naʻe ʻoatu ia he tsunami, ʻo ʻoatu ia ʻo tanumia he foʻi feituʻu ko eni. Nautolu kotoa pē ʻoku nau lolotonga ʻi Nomuka he taimi ni, ʻoku fakaʻamu pē ke nau tokoni mai ki hono hiko e veve ko eni ʻi loto he foʻi loto vai ko eni ki he lelei fakalūkufua ko eni ʻa Nomuka. Mau fiemaʻu ke hiko e veve ko eni kapau he ʻikai ke toe lava ngāueʻaki hangē ko e kapa pea mo e ngaahi veve kehe, ke lava ʻa ʻo keli ha foʻi luo ʻi Nomuka pē, ʻo tanu ai telia naʻa tō mai ha matangi pea toe puhi mai e veve ko eni ki he kolo, ʻo faifai pea fakatamaki ai ha taha ʻo ha meʻa ʻe hoko. Naʻe fakafuofua ʻe Taumoefolau ki he uike ʻe ua ʻa e lōloa ʻo e vahaʻa taimi ke fakakakato ai ʻe he kau ngāue ʻa e Sosaieti Kolosikula Tonga hono fakamaʻa ʻo e maʻuʻanga vai ni. Lolotonga eni ʻoku kei hokohoko atu pē foki e ngaahi tokoni ʻa e Sosaieti ki he ngaahi fāmili ne uesia mei he fakatamaki Sānuali. ʻA ia ʻoku kau ki heni e ngaahi tokoni ko hono langa e ngaahi fale nofoʻanga, pehē ki hono foaki atu e ngaahi tokoni fakasēniti maʻa e ngaahi fāmili ne uesia. ʻIkai ngata ai, ka naʻe kau ki heni mo hono tufa atu ʻe he kolosikula ʻa e tokoni fakasēniti ki he kakai faingataʻaʻia ʻe 100 tupu ʻi Tongatapu ni ʻa ē naʻa nau uesia mei he fakatamaki Sānuali. ʻOku fakafuofua ki he paʻanga ʻe 350 maʻa e tokotaha. Ne toe pehē ʻe Taumoefolau ʻoku kei fai ʻenau ngāue ke nau kau ʻi hono tokoniʻi ʻo e ngaahi fāmili ne maumau honau ngaahi fale nofoʻanga mei he ongo fakatamaki ni. Ko e ngaahi fale ko eni, ʻa ia ʻoku ʻi ai e pēseti ai ko e tokoni ʻa e puleʻanga, ka ko e fakaʻamu ʻa e kolosikula ke nau tokoni ki he ngaahi fāmili ko ia. Naʻe kau atu ʻaneafi ʻa e niʻihi e fānau toʻutupu mei Tonga ni mo e Pasifiki ʻi hono fakaongo ko ia ki he konifelenisi fakamāmani lahi hono 27 ki hono tokangaekina e feliuliuaki ko ia ʻa e mahuʻinga hono tokangaekina e ngaahi uesia tamaki ko ia he Pasifiki ko e nunuʻa kovi mei he feliuliuaki ʻo e ʻea. Ko e fakaikiiki e talanoa ko ia ki he houa ni mo Senolita Tuʻivai. Fakatatau ki he ngaahi fakamatala ʻa e taha e ongo fakafofonga ʻo e toʻutupu mei Tonga ni, ko e faiongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga ko Popua ʻAho, naʻa ne pehē ʻoku nau fakamamafaʻi ki he fakatahaʻanga ko eni ʻa e kau taki ʻo māmani, ʻa e fiemaʻu ke tokangaekina mavahe e ngaahi fonua iiki mo masivesiva ange ʻoku uesia kovi mei he feliliuaki ʻo e ʻea, kae tautefito ki Tonga mo e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. Naʻe toe pehē ʻe Popua ki he ongoongo ʻa e Letiō Tonga, ko e ʻaho makehe ʻaneafi ke fakahā ai ʻa e leʻo ʻo e toʻutupu ʻi he fakatahaʻanga fakamāmani lahi ko eni ki hono tokangaekina e feliliuaki ʻo e ʻea ʻi ʻIsipite. Naʻa ne toe pehē, naʻe fakaongo honau leʻo fakafou ʻi he ngaahi lea naʻe fakahoko ʻi he fakatahaʻanga ko eni, ʻa ia ʻoku fakataumuʻa ke fakakounaʻi ʻaki e kau taki ʻo māmani ke nau mahuʻingaʻia ʻi hono tokangaekina e kaveinga ni, makatuʻunga mei hono fakamoʻoniʻi ʻe he kau saienisi mataotao ʻo māmani, ko e faingamālie fakaʻosi pē eni ke fakahoko ai e ngaahi fonua, tautefito ki he ngaahi puleʻanga lalahi mo tuʻumālie ange ha ngāue ki hono holoki ʻo e tuʻunga ʻoku ʻi ai e māfana ange ʻa e ʻea, ʻa ia kuo aʻu eni ki he tikilī selesiasi ʻe 1.5. Pea ko e founga ia ke tokoni ki hono taʻotaʻofi ʻo e fakatupunga feliliuaki ʻo e ʻea. Naʻe toe pehē ʻe Popua ʻAho, ko e taumuʻa lahi e tokanga, koeʻuhi ko e uesia ʻo e ʻātakai, ʻa ia ʻoku uesia ai mo e tuʻunga malu ʻo e ʻātakai, ʻo tatau pē ʻi ʻuta mo ʻōseni mo hono ngaahi meʻa moʻui. Tautefito ki he kakai ʻo māmani, pea ʻoku ʻi ai e tokanga mavahe koeʻuhi ko e ngaahi toʻu tangata ʻo e kahaʻu. Ko e fakatahaʻanga ko eni ʻoku fakahoko atu e ngaahi tukupā fekauʻaki mo e ngaahi fiemaʻu ke toe hiki hake e ngaahi totonu fakalao fakapolitikale, ko e ngaahi ngāue fakatekinikale mo e ngaahi tokoni fakapaʻanga. Koeʻuhi kae malava ke fakahoko e ngaahi ngāue mo e liliu ʻoku fiemaʻu ki he ngaahi hala fononga, ʻa ia ʻe malava ke fakasiʻisiʻi ai hono ʻuliʻi e ʻātakai mo e ngaahi ngāue kehe pē. Ko Popua ʻAho foki ko e faiongoongo ia ʻa e Letiō Tonga, pea mo Siosiua Veikune, ʻa e ongo fakafofonga toʻutupu mei Tonga ni ʻoku na kau atu mo e toko valu makehe, ko e toʻutupu ia mei he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, ʻoku nau fakafofongaʻi ʻa e toʻutupu ʻo e Pasifiki ki he konifelenisi fakamāmani lahi hono 27 ko ia ki hono tokangaʻi ʻo e feliliuaki ʻo e ʻea, pe ko e COP 27. Mei he Ongoongo Letiō mo e Televisone Tonga, ko au Senolita Tuʻivai. Kuo fakapapauʻi eni mei he Potungāue Toutai ʻa e ongo lelei ko ia e ngaahi founga ngāue ki hono toe akoʻi ko ia e kau toutai ki he founga ʻo e toutai loloto. ʻOku kau ki heni ʻa hono fakamamafaʻi ko ia ʻa hono toutai e ngū feke moana. Alice Tupou mo e talanoa ko ia. Naʻe pehē ʻe he Pule Lahi ʻo e Potungāue Toutai, Toketā Tuʻikolongahau Halafihi, ʻoku fakataumuʻa eni ke fakaivia e kau toutai loloto ke nau toutaiʻi ʻa e ngū feke moana, kae tukuange fakataimi ʻa hono toutaiʻi ʻo e palu kula, koeʻuhi ko e tuʻunga māʻulalo ko ia ʻa hono lahi ʻi he potu tahi ko ia ʻo Tonga ni. Naʻa ne toe pehē, naʻe fai mai ki Nukuʻalofa ni ʻa e fakataha fakafeituʻu ko ia ʻo fakataumuʻa ke toe fai ʻa hono vakaiʻi ʻa e ngaahi ngāue naʻe fai femahinoʻaki mei he fakatahaʻanga fakamuimui, pehē ʻa e vakai ko ia ki he ngaahi founga ngāue ke fakahoko ki he kahaʻu, mo e fiemaʻu ke kei tauhi ai pē ʻa e kau toutai ki he lao ko ia ʻo e toutai. Naʻe kau ki heni mo e tuʻunga ko ia naʻe fakapaʻangaʻaki e ngaahi ngāue ki hono fakatolonga e toutai, tautefito eni ki he toutai loloto ke fakapapauʻi ʻe ʻikai ke ʻi ai ha uesia ʻi he ngaahi toutai ko eni ʻi he kahaʻu, ʻo hangē ko hono toutai ʻo e kalasi ika ko e palu, mo e ngaahi toutai kehe pē. ʻI he fakamatala ko ia ʻa Toketā Halafihi naʻa ne pehē ai, ʻoku ʻi ai e ola lelei ʻi hono toe fakahoko ko e founga toutai loloto foʻou ko eni ʻi hotau potu tahi, ko hono toutaiʻi ko ia ʻo e ngū feke moana, neongo ko e founga toutai fuoloa pē eni ia kuo fakahoko mai ʻe he ngaahi fonua ko ia ʻi tuʻapuleʻanga mo māmani, ka ko hono toki fakahoko eni ʻi Tonga ni, pea ʻoku mahino pē foki ʻa e hā ngali foʻou ʻa e kalasi toutai ko eni ki he kau toutai ko ia ʻi Tonga ni. Ko e ʻuhinga foki hono toe fakahoko e founga toutai ko eni, makatuʻunga pē mei he taimi ko ia naʻe tāpuni ai hotau kauʻāfonua koeʻuhi ko e fakataputapu e Kōviti 19, naʻe ʻi ai e vaka ki he holo ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ika palu kula ʻi hotau potu tahi, pea naʻe ngaʻunu e Potungāue Toutai ke vakaiʻi ha founga toutai loloto ʻe taha ʻe malava ke ʻunu ki ai e kau toutai kae malava ke fakaili e palu kula ʻi hotau potu tahi koeʻuhi ko e fakaʻau pē ke holo. ʻI heʻene pehē naʻe kamata ai ʻa hono ʻahiʻahiʻi ko e toutaiʻi ʻo e ngū feke moana ʻi hotau potu tahi ke vakai pe ʻoku lahi e kalasi meʻatahi ko eni. ʻI hono fakahoko ʻe he kau toutai ʻe niʻihi ʻa hono toutaiʻi ko ia ʻo e ngū feke moana, naʻe mahino mei heni ʻa e lahi ko e kalasi meʻatahi ko eni ʻi hotau potu tahi mo toe lalahi ange. Fakatatau ki he fakamatala ʻa e Pule Lahi ʻo e Potungāue Toutai, ʻoku ʻi ai e ola lelei ʻi he tuʻunga ko ē ʻoku aʻu ki ai hono toutai e ngū feke moana ʻi hotau potu tahi, neongo ʻoku ʻikai ko ha kalasi toutai eni ʻoku maʻuʻanga paʻanga lelei ʻi hono uta atu ki tuʻapuleʻanga ʻi hono fakahoa ko ia ki he palu kula. Naʻe ngaʻunu leva ki ai ʻa e kau toutai loloto kae malava ke fakaili e palu kula ke lahi pea toki fai ʻa hono toutaiʻi. ʻOku kau foki hono toutaiʻi ʻo e palu kula ʻi he maʻuʻanga paʻanga lelei ki he fonua mo e ngaahi fāmili e kau toutai ʻo fakatatau ki he taimi ʻoku hū atu ai ki tuʻapuleʻanga. Kuo ʻosi fakaʻatā e ngaahi kauʻāfonua lahi hili ange ko ia e fakataputapu e Kōviti 19, pea ʻoku malava eni ke toe uta atu ki tuʻapuleʻanga ʻa e palu kula, neongo naʻe kiʻi taʻofi fakataimi mai ʻi he tātāpuni e ngaahi kauʻāfonua, ʻa ia ko e pole lahi taha ia naʻe fehangahangai mo e kau toutai pehē ki he puleʻanga. Ko e polokalama ngāue ko eni ʻoku fakataumuʻa pē ia ke fakalakalaka ʻa e toutai mo e ngaahi nāunau ʻoku fakahoko ʻaki ʻa e toutai. Naʻe toe kau foki hono tālangaʻi ʻe he fakatahaʻanga ni ʻa e ngaahi polokalama tokoni ʻa e puleʻanga, ʻa ia naʻe tefito e talanoa ʻi he ngaahi tokoni iiki ʻi he ngaahi vaka ko ē ʻoku nau toutaiʻi ʻa e tuna mo e palu kula. ʻA ia ko e ngaahi vaka toutai loloto pē ʻe 10 ʻoku lolotonga fakahoko fatongia ʻi he potu tahi ko ē ʻo Tonga ni, mei he vaka toutai loloto ʻe valu ʻi he fakatahaʻanga fakamuimui taha. Kae kehe naʻe tuku mai ai e kole ʻa Toketā Tuʻikolongahau Halafihi ki he kakai ʻo e fonua ke fai e fengāueʻaki koeʻuhi ʻoku ʻi ai e lao mo e tuʻutuʻuni ki he toutai ke fakapapauʻi ʻa e ngaahi meʻa moʻui ʻōseni ʻi hotau potu tahi, pea ʻikai ke mōlia atu ʻi hono toutaiʻi fakavalevale. Naʻe fakahoko ʻi Tūsite uike ni fakataha e polokalama ngāue ʻa e akoʻanga ʻOku nau fakahoko ko ē ngaahi fakatotolo ki he vai mo e ʻātakai pe ko e ʻatimosifia, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko ē ko e NIWA mo e PMG, ʻa ia naʻe fakahoko pē eni ʻe he Potungāue Toutai. Ko e polokalama ngāue ʻa e NIWA ʻoku fakapaʻanga ʻe he Puleʻanga Nuʻusila ʻo fakataumuʻa ke fakatolonga ʻa e toutai, tautefito eni ki he toutai loloto ʻo e kalasi ika ko ia ko e palukula ʻi he potu tahi ko ia ʻo Tonga ni. Ko e fakatahaʻanga ni naʻe sea pē ai ʻa e Pule Lahi ʻo e Potungāue Toutai, Toketā Tuʻikolongahau Halafihi, ʻa ia naʻe talitali lelei ai ʻa e kau mēmipa mei he PMG, ʻoku nau fakafofongaʻi mai ko ia ʻa e NIWA, ko e kau fakafofonga mei he Vaʻa Ngāue Fakasekelitali ʻa e Pasifiki ki he Ngaahi Kolo pe ko e SPC, ko e Potungāue ko ia ʻa Nuʻusila ki he Ngaahi Ngāueʻanga Iiki pe ko e MPI, ko e Silio Fakafonua ʻa e Toutai pe ko e NFC, pehē ki he kau fakafofonga naʻa nau lava mai mei Vavaʻu mo Haʻapai ki he fakataha ni. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Alice Tupou. ʻOku kei tokolahi pē ʻa e kakai ʻoku nau maumauʻi ʻa e lao ko ia ki hono tauhi ʻo e ʻaho Sāpate ke toputapu mo molumalu ʻi Tonga ni. Ko e hia ni ʻa ia ʻoku kei fefakatauʻaki koloa meʻatokoni pē ʻa e tokolahi ia ʻi he ʻaho Sāpate. Alice Tupou mo e talanoa ko ia. Ko e ngaahi koloa ko eni ʻoku tuʻuaki ʻi he mītia fakasōsiale Facebook, pea hā ai mo e mahuʻinga ko ē ʻo e koloa mo e feituʻu ko ē ʻoku maʻu mei ai. Kuo tuku atu e tapou fakaʻosi mei he Potungāue Polisi ke fakangata eni he vave taha, he ʻoku ne uesia e molumalu ko ia ʻo e ʻaho Sāpate he ʻoku tapu e fefakatauʻaki. ʻOku makatuʻunga mei heni e fakatokanga mamafa ko eni kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau manako ke tuʻuaki fakatau atu he ʻaho Sāpate hanau koloa meʻatokoni, pe ha faʻahinga koloa pē, ko e maumau lao eni ʻa ia ʻoku ne maumauʻi ai ʻa e kupu 6 ʻo e lao konisitūtone ʻo Tonga, kae pehē ki he kupu 6 ʻo e lao ki he tauhi ʻo e maau ʻi he ngaahi feituʻu fakapuleʻanga. Ko e makeheʻanga eni ʻo Tonga, ko e kei maʻumaʻuluta ʻa hono tauhi e molumalu ʻo e ʻaho Sāpate, ʻa ia ʻoku tuhuʻi tonu mai ʻi he lao ke kamata mei he taimi 12 tuʻuapō ʻo e Tokonaki ki he 12 tuʻuapō ʻo e ʻaho Sāpate, ʻa hono tauhi ko ē molumalu ʻo e Sāpate. Pea kuo pau ke tauhi ke māʻoniʻoni ʻa e ʻaho Sāpate ʻi Tonga. Kuo pau he ʻikai ha taha te ne fai ʻene fefakatauʻaki pe tefitoʻi ngāue maʻuʻanga moʻui, pe ha faʻahinga ngāue fakapisinisi he ʻaho Sāpate, tuku kehe ʻi hano fai ʻo fakatatau ki he lao. Ko ia tupu mei hono taʻetauhi mo hono taʻefakaʻapaʻapaʻi e lao, ʻoku ʻoatu e fakamanatu fakaʻosi mei he Potungāue Polisi ʻa Tonga ki he kakai ʻo e fonua ke tuku leva ʻa e tōʻonga mo e ngāue taʻefakalao ko eni. Ko e fakatokanga fakaʻosi atu eni ki he kakai ʻo e fonua ʻoku mou anga maheni ke maumauʻi e lao ʻo e Sāpate kimuʻa pea ngāue atu leva ʻa e Potungāue Polisi kiate kimoutolu ʻe ʻikai te mou talangofua ʻo muimui pau ki he lao ʻo e fonua. Ko e ʻaho Sāpate ko e ngaahi falekai pē kuo ʻosi lēsisita, pea tali ko ia ʻe he lao ke nau fai fatongia. Ko e ʻaho Sāpate ke tauhi ke molumalu, ʻa ia ko e ngaahi ngāue fiemaʻu vivili pē ʻoku fakaʻatā, ʻo hangē ko e falemahaki, ʻapi polisi, ʻuhila, vai mo e letiō, mo e kautaha ʻa ē ko honau fatongia ʻoku mahuʻinga fau ki he fonua. Pea naʻe meʻa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau, Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho, mo Pilinisesi Nanasipauʻu ʻEliana, ʻi he kātoanga fakaʻaliʻali ko ia e ngaahi faiva tuʻufonua ʻa e Pasifiki naʻe fakahoko ʻi he efiafi ʻaneafi ʻi he kulupu faiva fakaPolinisia ko ia ʻa Suliana, pe ko ia ʻoku ʻiloa ko e Suliana Polynesian Dance Academy. Ko e kulupu faiva ko eni, ʻa ia naʻe fokotuʻu ʻe Suliana Henrietta Afeaki, pea ʻoku fakalele ʻa hono akoʻi e ngaahi faiva ʻe Fīnau Afeaki, ko e taha e fānau ko ia ʻa Suliana. Fai ki he talanoa ko ia ki he houa ni mo Malia Guttenbeil. Naʻe fakahā ʻe Fīnau Afeaki ki he ongoongo ʻa e Letiō Tonga ʻoku kau ʻi he taumuʻa ʻo e kulupu faiva fakaPolinisia ʻa Suliana ʻi hono pukepuke ʻo e ngaahi faiva fakafonua ʻa Tonga ni mo e Pasifiki. ʻA ia ʻoku fai ai hono akoʻi e fānau ʻi he fola haka, ko e akoʻi mo e ngaahi tōʻonga moʻui kau ai ʻa e ʻulungaanga lelei mo fakaʻapaʻapa ke tokoni lahi ki heʻenau moʻui. Naʻe toe pehē ʻe Fīnau ʻoku ʻikai ko e meʻa pē ia ʻoku nau akoʻi ʻa e ngaahi faiva pea ngata ai. Ka ʻoku hoko ʻa e ako ʻo faiva ko e faingamālie ke nau fakaʻaiʻai ʻa e fānau ke nau loto lahi feʻunga ʻo lava ʻo faiva ʻi he haʻohaʻonga ʻo ha kakai tokolahi, ʻa ia ʻe tokoni eni ki he lava e fānau ʻo lea mo tataki ha faʻahinga polokalama ʻi muʻa ʻi ha haʻohaʻonga tokolahi. Naʻa ne toe pehē naʻe māfana makehe ʻa e fale mamataʻanga sipoti ʻAtele ʻi he faiva mālie ʻa e fānau ʻe toko 160 ko e fānau Tonga, lolotonga ʻenau faiva ʻi he tauʻolunga fakaHaʻamoa ʻanepō. ʻI he fakamatala ʻa Fīnau ko e taimi tonu pē ʻa hono fakahoko e tauʻolunga fakaHaʻamoa, koeʻuhi naʻe fakahoko eni hili e fepaki mālie ʻa Tonga ni mo Haʻamoa ʻi he kuata fainolo feʻauhi ipu ʻa māmani ʻi he ʻakapulu liiki, ʻo iku ʻulungia Tonga ni ki Haʻamoa. Ka ʻoku tuku atu e talamonū mei he Academy ki he timi ʻa e Toa Samoa ʻi heʻenau teu fepaki ko ia ʻi he semifainolo mo ʻIngilani ʻi he uike kahaʻu. Naʻe pehē ʻe Afeaki kuo lau afe fānau kuo ako ʻi he polokalama talu e kamata hono fokotuʻu, ʻa ia ʻoku akoʻi kotoa e ngaahi faiva tuʻufonua ʻi he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. ʻI he taʻu kuo ʻosi naʻe kamata ai ʻa hono akoʻi e faiva fakatonga koeʻuhi ko e tokanga ke kei pukepuke e faiva fakatonga, ʻa ia naʻe pehē ʻe Fīnau ko e tokolahi ko ia e fānau ako faiva, ko ʻenau toki kau atu eni ki he faiva fakatonga ʻa ia ko ē naʻe fakahoko ʻi he taʻu kuo ʻosi. Kae kehe ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻa Fīnau mo e Suliana's Dance Academy ki he hokohoko lelei atu e ngaahi polokalama ako faiva ʻi he kahaʻu. Ko e fakamuimui taha pē ʻa e ʻū ongoongo mei he malaʻe ʻo e sipoti, te u toe vakai muʻa ki he ngaahi talanoa lalahi ʻo e ʻaho. Mate e matāpule taʻu 32 mei he fakatuʻutāmaki ʻi he hala puleʻanga ʻanehengihengi. Aʻu ki he peseti 90 e kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku tuʻu laveangofua ʻenau moʻui ki he ngaahi mahaki ʻikai ke pipihi, pea uki mei he fānau toʻutupu ko ia ʻoku nau taukaveʻi e ngāue ki he feliuliuaki ʻo e ʻea mei he Pasifiki ʻi he konifelenisi ko ia hono 27 fekauʻaki mo e feliuliuaki ʻo e ʻea, ʻi he kau taki ʻo māmani ke nau fakahoko ʻa e tuʻutuʻuni fakapotopoto taha mo filiketonu koeʻuhi ko honau kahaʻu. Kakato pē ʻa e ʻū ongoongo mei he Letiō kae ʻumaʻā foki ʻa e Televīsone Tonga ki he ʻaho ni, mo e fakaʻamu naʻa tau ʻoatu ia ki he loto fale kotoa pē. Fakamālō atu pē koeʻuhi ko ʻetau kei feʻao mai, ka mou meʻa ā.